Katanya, ada 2 mobil. Kecelakaan. Di Bukit Bintang. Ya Allah, ya Rabbi, ya Bener guys, di sini sudah terlihat mobil dan bus terguling. Allah, ya Rabbi, ya Allah. Ya Allah, ya Rabbi, ya Allah, ya Rabbi, ya Allah, ya Rabbi, ya Allah. Ternyata nggak jauh jarak kecelakaannya. Kita doakan supir dan penumpangnya tidak apa-apa.